niye kapıyı kapattı? Erken mi geldik? Bilmiyorum. Erken mi geldik biz? Yo, evet olabilir. Ama pijamalıydı yani Selvi. Belki hazırlıklı değillerdi. Yok baba, ben heyecan yaptım. Şimdi ilk defa uzun zamandır bunu bekliyorum. Heyecanlandım. Ya, çalayım mı ben bir daha? Selvi? Selvi, kapıyı açsana Selvi. İçeri davet etmeyecek misin? Buyurmaz mısınız? Konuşsana hala. Bir şey söyle. Niye kimse bana bir şey anlatmıyor ya? Ne bu haliniz? Çünkü canım sıkılıyor Kerem. Üzülüyorum çok. Niye ya? Niye hala? Ne oldu yine? Yurt dışında babam için yeni bir tedavi deneyeceğiz. O yüzden uzun bir süre ayrı kalmamız gerekiyor. Ama ben iyileşeceğine inanıyorum. İyileşip buraya tekrardan geri dönecek. Öyle değil mi baba? Bir dakika. Bunu bana siz de söyleyebilirdiniz. Niye sustunuz o zaman? Çünkü annem bu tedaviye pek inanmıyor. Gitmek istemiyor açıkçası. Belki son ana kadar vazgeçeriz diye söylememiştir. Ama başka çare yok. Gitmek zorundalar. Neslihan. Baba, vallahi ölümü öp baba. Allah aşkına ya. Ne olursun çık şuradan. Ayıp Tahsin ayıp. Ya koca adam kendini odaya kilitlemek de ne ya? Ya çocuk musun sen? Çık şu odadan. Hadi misafir gelmişler. Ne olur olmaz öyle şey. Ha? Lütfen Tahsin bak usulünce konuşur yollarsın. Ha? Olur biter. Tahsin. Asıl onlar ayıp etti. Ben gelme dedim o ite. Şimdi karşısına geçip konuşacak mıyım bir de? Anne Allah aşkına bak. Ne olursun bir şey yap. Bak rezil oluyoruz ya. Tahsin ne olur kulun kölen olayım. Yalvarıyorum sana. Çık şu odadan da gel misafirlerin yanına. Ha? Gelene git denmez Tahsin. Ha? Bak Yaman Hoca'ya ayıp oluyor. Ya adamın bir günahı yok. Tahsin hadi. Hadi Tahsin. Baba hadi ne olur ya. Zafer. Selvi'nin haberi yok muydu geleceğimizden? Yoksa günleri mi karıştırdın oğlum? Babam haklı. Ne oluyor? Bir şey oldu yok yavru Ceylan ya. Çiçeğimizi almadılar. Ama evin tek kızı, ilk kızı yani. Adet usulü erken bilmiyor belki de kız o yüzden. 2 saattir bekliyoruz. Kusura bakmayın. Sizi beklettik biraz. Estağfurullah siz kusura bakmayın olur mu? Bizde ani oldu biraz öyle şey olunca. Siz de şey yaptınız tabii. Selvi kızım. İstersen sen çiçekle çikolatayı al. Nihayet. Sonra da misafirlerimize bir güzel kahve yap.
Efendi, lafı uzatmanın hiç gereği yok. Zafer. Sen lavabonun yerini sormuştun değil mi? Şey için ben elimi içeri girerken şey yaptım da bir şey yapabilirsem iyi olur ya. Ben göstereyim sana. Müsaadenizle. Neyse, tuvalete gitmenin sırası mı? Baba heyecandandır, ne yapsın? Zafer, aklını mı kaçırttın sen? Böyle damdan düşer gibi gelinir mi hiç? Böyle damdan mı düşülür ya? Kravatımı takmışım, lacilerimi giymişim, çikolatamı almışım, çiçeğimi almışım. Böyle damdan düşülür mü ya? Yani tamam şahanesin lafım yok da küçük bir problemimiz var. Kız tarafının bundan haberi yok. Ayrıntıya takılıyorsun. Takılma. Büyük resmi görmeye çalış aşkım. Büyük resim diyorsun. Bir de dalga geçiyorsun yani. Ne yapayım? Baktım olmuyor. Vitesi boşa taktım. Ya Allah bismillah. Yokuş aşağı. Baban nasıl ikna ettin? Hiç zor olmadı biliyor musun? Babacığım dedim, Tahsin amca ikna olmuş, gelsinler istesinler demiş dedim. Ha dedi, tamam dedi, geldik. Sen gerçekten delisin. İçeride yaşlı heyeti var, bekletmeyelim, biri birini yerler. Ona göre. Sen konuyu biliyorsun ya Rabbim. Efendim, nerede kalmıştık? Sebebi ziyaretimiz şu. Şimdi gençler birbirlerini görmüşler, sevmişler, beğenmişler. Bize de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle... Allah Yaman Hoca. Destursuz geldiniz. Tanrı misafiri dedik, yuttuk. Bizden bu kadar. Ne demek destursuz gelmek? Destursuz işte. Bugün oğlun önüme geçti. Ben de ona dedim ki sana verecek kızım yok. Şimdi Zafer sizin önünüzü mü kesti? Yani siz ona sana verecek kızım yok mu dediniz? Aynen öyle. Kusura bakma Yaman Hoca. Bu senin oğlun 5 para etmez. İşsiz, güçsüz, çapsızın tekine kızımı mı emanet edeceğim ben? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bak lafının ayarı kaçtı ha. Az bile. Senin oğlun isteme gününe gelmeyecek kadar yüzsüzün teki. Benim oğluma Yusuf falan deme. Tahsin Efendi. Baba. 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 Müsaaden var mı, ben konuşayım? Geç hadi konuş. Tahsin amca. Yerden göğe kadar haklısın. Ben Selvi'nin boynunu bükük bıraktım. Bunun için 1000 kere özür dilesem onun bir damla gözyaşı gene etmez. Özrümün bir hükmü yok, ben bunun farkındayım. Ama benim sevdamın da bir hükmü yok. Haklısınız, işim yok, gücüm yok, düzenli gelirim yok. Ama Tahsin amca, ben aç değilim, açıkta değilim yani. Benim aslan gibi babam var yanımda. Salonumuz var, babamın. Evimiz var, o da babamın. O salonda, evde ne varsa da hepsi benim. Sen Selvi'yi bize gelin olarak verirsen eğer, babam onu kendine kızı yapar. Kız kardeşim de onu kendine bacı yapar. Benim mal beyanım budur Tahsin amca. Emanet meselesine gelince, Selvi önce Allah'a emanet, sonra da bize emanet. Onun gözünden akan bir damla yaş, benim damarımda akan kandan daha değerli benim için. Ben böyle bir adamım. Bu kadarım yani. Bu gördüğün adamım yani. Bana ya Selvi'yi ver ya da benim canımı al.
Hava çok soğudu halacığım. Üşüme. Teşekkür ederim. Hala her şey yolunda mı? Yolunda. Ne oldu ki? Bilmem. Evde çok garip bir hava var. Sanki olanlar dedemin tedavisiyle alakalı değil. Hala. Babamın ölümüyle alakalı bilmediğin başka bir şey mi var? Eğer öyleyse anlat bana. Böyle tek başına oturup düşünmekle bir şeyi çözemezsin. Yok, bir şey yok. Kördüğüm işte. Çözmek biraz zaman alacak. Tahsin Efendi. Tahsin Efendi. Ya iki çift laf söylesene. Dut yemiş bülbüle döndün. Konuş. Benim oğlum kendini ne güzel anlattı. Senin kızına olan sevgisini ne güzel anlattı. Ha, benim gözüm doldu. Ha, tamam bir hata yaptı. Yani istemeye gelmedi ama onun özrünü de diledi. Bak Tahsin Efendi, bu iki genç birbirini seviyor. Gel perişan etme onları. Ha? Hadi. Yap babalığını. Baba. Ben Zafer'i seviyorum. Selvi! Sen sus! Kızına bağırma lan. Kızına bağırma. Kız çocuğuna bağırılmaz. Aa. Misafiriz biz. Ne demek sakin? Sakin olmanın bir sınırı var. Artık tahammülüm kalmadı ya. Yeter be! Asıl benim sabrım tükendi. Eşeğimden aldığına şükredin bu serseriyi. Serseri deme. Ona serseri deme. Baba. Ya insan gibi geldik. Çiçeğimizi yaptırdık, çikolatamızı aldık. İnsan gibi kızını istemeye geldik. İnsan gibi geldiyseniz insan gibi de gidin o vakit. Gideriz be. İnsan gibiymiş. Nesli, kızım kusura bakmayın ne olur. Ne diyeyim ki Aysel teyze? Abiciğim. Abi. Kalk hadi. Hadi. Gel. Kerem. Hayırdır daldın? Boş ver hala. Onca şey. Ölüm. Yalan dolan. İhanet. Bir insanın ömrünün 7 senesi bunca yükü taşımaya yetiyor da... ...bir yandan da 7 sene daha dün gibi. Ne olur düşünme artık sen bunları. Yorma kendini. Sana söz veriyorum ben halledeceğim. Sen de bu kördüğümü çözmeye çalışmayı bırak hala. Sen işine dön. Bakarsın ben de okuluma dönerim. Ringleri bırakmam tabii. Boksör olacağım ben. Hem de çok iyi bir boksör. Ama gel geçmiş yükünü atalım üstümüzden. Sen ciddi misin? Çok yoruldum hala. Sen yorulmadın mı? Hem de çok. Tamam işte.
Bırak bu işin peşini. Gel ikimiz beraber sıfırdan başlayalım. Eğer sen bunu istiyorsan öyle olsun. Her şeyi yeniden sıfırdan başlayalım. Efendim Fırat? Suna rahatsız etmiyorum inşallah. Yo rica ederim. Ne oldu, bir problem mi var? Güneş çok rahatsızlandı. Ateşini bir türlü düşüremiyorum. 39 derece oldu. Yani en son FMF hata geçirirken bu kadar yükselirdi. Ne yapacağım bilemedim. Sana danışmak istedim. Kusura bakma. Tamam panik yapma, ben hemen geliyorum. Sen eklem yerlerine ıslak bez koy. Bir de odanın camlarını aç, üstüne bir şey örtme. Yarım saate orada olurum ben. Tamam. Tamam. Sağ ol. Ne oluyor hala? Güneş ateşlenmiş. FMF hata geçiriyor olabilir. Benim yanlarına gitmem gerekiyor. Hadi tamam gel ben bırakayım seni. Yok gerek yok. Oradan belki hastaneye gideriz. Sen bizimle sürüklenme. Ama haber ver bana olur mu? Tamam merak etme. Akif'in takıldığı kahveden 2 adam ayarladım Tansel Bey. Biraz yemledim. Kerem'i daha önce Akif'in yanında 2 kez görmüşler zaten. Ne zaman istersek şahitlik edecekler. Güzel. Yalnız bu silahı sağlam yerde saklamak lazım Numa. Ofis yol geçen hanı. Evde malum. Suna elini kolunu sallayarak girdi biliyorsun. Nereye koyalım efendim? Şu bizim banka müdürüyle görüş yarın. Şubede özel kasa ayarlasın. Zinet gibi gösterip orada saklayalım. Böyle acıyor mu Güneşciğim? Hayır. Böyle peki? Sen iğneden korkmuyorsun değil mi? Biraz. Ama babam elimi tutarsa hiçbir şeyden korkmam. Değil mi baba? Aynen şampiyon. Tamam. O zaman baban elini tutarken ben de sana küçücük bir iğne yapacağım. Anlaştık mı? Korkulacak bir şey yok. FMF hata değil. Üşütmüş sadece. Merak etme. Çok şükür. Vallahi Derici'yi öyle görünce çok korktum. Panik yaptım biraz. Bu iğne ateşini düşürür. Sabaha kadar dinlenince de bir şey kalmaz. Hazır mısın şampiyon? Tut elimi oğlum, tut. Korkma aslan oğlum, korkma. Bitti. Gerçekten mi? Evet. Hiç acımadı ki. Oğlum tabii söyledik sana bak. Sunu ablanın eli hafif. Hadi şimdi dinlen biraz. Uyumaya çalış, tamam mı? Baba, Babacığım. Zafer amcamla Selvi ablam evlenmiş midir şimdi? Tabii evlenmiştir o. Hatta çocukları bile olmuştur. Sabah da senin yaşına gelir çocuk. Birlikte bahçede top oynarsınız. Ya ne demek haber vermeden kız istemeye gitmek? Gerizekalı! Niye haber vermiyorsun? Rezil ettin bizi. Baba haber versek de gitsek yine vermeyeceklerdi kızı bize. Görmedin mi hallerini? Ayrıca sen de orada abimi savundun, burada üstüne geliyorsun. Ne yapayım Nesli? Zaten golü yemişiz. Bir de alttan mı alayım? Tepemize mi çıksın Tahsin Efendi? Tabii savundum. Yapma baba. Bari bugün yapma. Zafer,
Yapma diyorsun değil mi? Yapmayayım. Bugün yapmayayım, yarın yapmayayım, öbür gün yapmayayım. Ben 40 yıldır hep bu filmi seyrediyorum Zafer. Her gece yatarken Allah'a dua ediyorum. Şu Zafer kuluna bir yol, bir amaç, bir istek ver, bir arzu ver diyorum. Hem ben geberip gidince savrulmadığı, ayaklarının üstünde dimdik durabildiği bir hayat ver diyorum. Onun için dua ediyorum. Her gece. İçime bir umut doluyor. Acaba diyorum yarın olur mu? Allah dualarımı kabul eder mi? Ve o umutla, o mutlulukla uyuyorum. Ama sabah gözümü bir açıyorum. Eski ama eski tas. Zafer, aynı Zafer. Tekrardan çok teşekkür ederim. Vallahi rahatsızlık verdik sana. Rahatsızlık ne demek? Yeter ki güneş iyi olsun. Zaten biliyorsun bu aralar evde durmayı pek istemiyorum. Annenle konuştunuz mu? Bir konuşma sayılmaz. Tartıştık. Daha doğrusu ağzıma geleni söyledim. Abim sizi öldürdünüz dedim. Onlar da valizlerini toplamış. Kerem aradı. Evden gidiyorlarmış. Onun da hiçbir şeyden haberi yok. Annem bir yandan söylemeyeyim diye yalvarıyor resmen. Ama bir yandan da bilmesi gerektiğini, hakkı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ne yapacağımı inan bilmiyorum hiç. Bak sabırlı olacaksın, sakin olacaksın. Bu gece kimseyle konuşma. Git bir kafanı boşalt, tamam mı? Kalbinle değil, aklına karar vermeye çalış. Çünkü şimdi senin kalbinde, gönlünde ateş var. Doğru karar veremezsin. İyice olacakları hesap et. Ondan sonra seni ve aileni uçuruma sürüklemeyecek bir karar vermeye çalış. Tamam? Şunu da hiçbir zaman unutma. Ben ne olursa olsun sen istediğin sürece yanında olacağım. O kadar iyi geldin ki bana Fırat. Benden bir hayat aldığını düşünüyordum hep. Ama tam tersi bana bir hayat verdin. Ne olur gitme olur mu? Beni hiç yalnız bırakma. Bize iyi gelen sensin. Bana da, oğluma da. Bize hayat verdin Suna. Suna, konuşabilir miyiz? Konuşacak bir şey yok. Her şeyi konuştuk zaten. Derviş, Aladağlı. Bu maçın olmasını o istemiş. Başta aldırmadım, umursamadım ama daha sonra ne kadar güçlü bir adam olduğunu gösterdi. Beni açık açık tehdit etti.
Abim bu maça çıkmasaydı şu anda hepimiz Necdet'in mezarının yanında yatıyor olacaktık. Ailemi korumak için oğlumu feda ettim. Senden af dilemiyorum. Benim de suçum yok değil ama seni tanıdığım kadarıyla sen bu işi kurcalamaktan vazgeçmeyeceksin. Yapma. Yapma Suna. O adamla uğraşma. Uzak dur. Evet, hadi bakalım oğlum. Aç bakayım ağzını, aç bakayım ağzını. Kocaman aç, kocaman aç. Hoppa, aferin. Baba ben şurubunu içtim. Hadi Yaman dedemlere rüyamı anlatayım. Hayırdır inşallah be oğlum. Ne rüyaymış bir anlatmadın bana gitti. Orada dinlersin hadi baba. Allah Allah. Dur oğlum. Telefon çalıyor. Dur çekiştirme. Oo, büyük aşkın Suna arıyor. Açayım mı? Efendim Suna. Günaydın. Güneş nasıl olduğunu merak ettim. Günaydın. İyi oldu sayende maşallah. Keçi gibi. Oh çok sevindim. Öp onu benim için. Yanımda zaten öpmez miyim? Dur öpeyim. O da seni çok öpüyormuş. Sen nasılsın? Sesin pek iyi gelmiyor açıkçası. Pek iyi sayılmam. Tüm gece hiç uyumadım. Yorgunum biraz. Kötü bir şey olmadı değil mi eve gittiğinde? Evet ama öyle telefonda anlatılacak bir şey değil. Aslında senin de bilmen gerekiyor. Müsait olduğunda bir ara yüz yüze anlatırım. Ben müsaitim. Güneş'i Yaman dedesine götüreceğim. Ondan sonra görüşebiliriz istersen. Olur. O zaman yarım saat sonra buluşalım. Tamam oldu. Ben de hazırlanıp çıkarım. Orada görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. Hadi bakalım oğlum. Ben de üstümü falan giyineyim. Oradan da Yaman dedene gidelim. Hadi kalk bakalım. Gel. Hazır oldum. Zafer, Tamam baba. şöyle hiç akla hayale gelmeyen, bizi rezil edecek bir planın var mı bugün? Ha? Baba lütfen. Evet, haklısın baba. Ne istiyorsan söyle. Haklısın yani. Nasıl? Günaydın. Benim aslanım gel, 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 gel. Paşam, paşam, paşam gelmiş. Sen iyileştin mi? İyileştim. Suna ablam iyileştirdi. Hastaneye mi gittiniz? Yok, Suna ablası bize geldi. Ha. Kahvaltı falan bir şey yapmayacak mısınız? Yok, ben çıkacağım, işlerim var. Bir rüya görmüş. Tutturdu Yaman dedeme anlatacağım diye. Getirdim ben de. Ne rüyası ya? Bilmiyorum, sor. Anlat bakalım, hayırdır inşallah. Gündüz niyetine, hadi. Üzücü bir rüya Yaman dedi. Nasıl? Orman gibi bir yerdeyiz. Sen elimi tutmuşsun ama bırakıyorsun. Burada ayrılacağız diyorsun. Bir daha da görüşmeyeceğiz diyorsun. Ben çok üzülüyorum. Ben ağlıyorum. Üzülme. Üzülme. Ayrılmayacağız. Ayrılmıyoruz çünkü rüyalar hep ters çıkar. Ha? Nesli abla söyledi mi? Ters. Öyle tabii. Yani sen eğer ayrıldığınızı gördüysen o ayrılmayacaksın demektir. Gerçekten mi? Gerçekten. Kahvaltı. Hadi bir şeyler koy, domates koy. Ben şey yapacağım. Odaya gideceğim. Odada benim bir işim var. Zafer, gelsene. Evet.
Ne yemek istersin? Salatalık. Hayırdır birader? Geceden sonra nasıl oldun merak ettim. Nasıl olayım? Eksik. Oğlum bak, bir şey olursa yanındayım biliyorsun. Senin eksik olman, benim eksik olmam. İyi de kardeşim senlik bir şey yok ki mevzu bende bitiyor yani. Sen bak bakalım, çözebiliyor musun? Çözmeye çalış. Olmadığı yerde bana bir sinyal ver, anında yanındayım tamam mı? Nereye varacaksa, kaçırmaysa kaçırma. Ya deli misin ya? Yıl olmuş 2019, kimi nereye kaçırıyoruz? Kaçırır mıyız lan? Yıl 2019 ama biz kendimizi Selvi'nin penceresinin altında elimizde bohçalarla bulursak hiç şaşırmam. O zaman da hatırlatırım sana. Daha dur. Belki şu Tahsin Aga'yı ikna ederiz de pencereden değil kızı kapıdan çıkartırız. Şöyle telli duvaklı güzel olmaz mı be? Yani o zaman da yanındayım sadıcın olarak. Aslan sadıcım benim, şampiyon sadıcım. Hadi ben kaçıyorum, konuşuruz. Nereye? Sunan'ın yanına. Hayırdır? Ya orada da işler karışık çok. Böyle ayaküstü anlatılacak bir konu değil. Benim yapabileceğim bir şey olursa haber ver, ben buralardayım. Biliyorum kardeşim, yanımdasın. Ben de senin yanındayım. Kaçırmaysa kaçırma. Hadi konuşuruz. Baba, Efendim, müsait misin? gel müsaitim. Güneş ne yapıyor? Yani kahvaltısını falan bitirdi mi? Yaptı. Aşağıda şimdi oyun oynuyor da. Bir şey mi oldu baba? Yani Güneş gelir gelmez yukarı kaçtın. Nesli bak, zaten yakında öğreneceksin. Şimdi öğren de hazırla kendini. Fırat ayrılıyor. Yani Güneş'i de alıp evden gidiyorlar. Kalkma. Bekletmedim inşallah. Yo, ben de az önce geldim. Telefonda sesin kötü geliyordu. Bir şey olmadı değil mi? Dün gece babamla konuştum. Bu işin arkasında kesin Derviş Alıdağ var. Artık %100 eminim. Babamı tehdit etmiş. Eğer abim maça çıkmazsa aileni öldürürüm demiş. Babam o adamdan uzak dur dedi bana. Dün gece resmen gözlerindeki korkuyu gördüm. Uzak duracaksın sen de. Bilmiyorum Fırat. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bir yanım her şeyin üzerine sünger çek diyor. Diğer yanımda Alıdağlı'yla Tansel'e yaşattıklarının bedelini ödet diyor. Ben nasıl atlatacağım tüm bunları hiç bilmiyorum. Beraber atlatacağız, merak etme. Sana verdiğim sözü hatırlıyorsun değil mi? Hatırlıyorum. O gece kendimi hissettiğim tek an o andı. Ben de unutmayacağım. Sözümün arkasındayım. Birlikte atlatacağız. Güven bana. Zaten senden başka güveneceğim kimse yok. Kerem'le konuşabildin mi? Anlattın mı olanları? Yok, hiçbir şey söyleyemedim. Belki bilmezse benim hissettiğimi hissetmez. Hayatına kaldığı yerden devam eder diye düşündüm. Haklısın tabii. Bununla yüzleşmesi çok zor onun için. Evet. Ben böyle apar topar çağırdım ama içinden alıkoymadım değil mi seni? Yok, bu aralar işe gitmiyorum zaten. Ne oldu? Ayrıldın mı? Hayır da patron yanına taşınmamı istiyor. Taşınacak mısın peki? Mecburum. Tabii Güneş'e nasıl anlatacağımı bir türlü bilemiyorum. Nasıl yapar bunu baba? Sen konuşmadın mı Fırat'la? Konuştum kızım, beni dinlemiyor ki. Ben bunu neden yaptığını biliyorum. Anlamadım. Sen ne biliyorsun? Boş ver baba. Boş ver. Ama bu yaptığı saçmalık.
İnadı yüzünden Güneş'e yazık ediyor. Çocuğun bütün düzeni alt üst olacak, daha yeni alıştı okuluna. Çok üzülecek Güneş. Çok üzülecek taşındıklarını öğrendiğinde. Güneş! Güneş! Nur gözlüm ne olur ağlama bak. Ben halledeceğim diyorum bak. Senin gözyaşına kurban olayım. Ağlama. Evet Güneş. Güneş ablacığım. Ablacığım dur. Dur nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ben seni arayayım mı aşkım birazdan? Tamam. Duydum ben her şeyi. Babam beni götürecekmiş, taşınacakmışız. Ben sizin yanınızdan ayrılmak istemiyorum. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Ne oluyor baba? Sorma Zafer, sorma. Patronun niye böyle bir şey istiyor peki? Bana daha yakın olmamı istiyor herhalde. Allah Allah, tuhaf biriymiş. Peki bu tanınmış biri mi? Tanınıyor mu? Tanıdığını zannetmiyorum. Öyle ön planda olmayı isteyen biri değil. Derviş Bey, Kozanoğlu, Gürbüz ve Barutçu'nun yerlerini tek tek tespit ettik. Hepsi adamlarımızın gözetimi altında. Sizden talimat bekliyoruz. Rüzgar, şu bahçeyi görüyor musun? Evet efendim. Bu bahçede hiç zehirli bitki yok. Eğer zehirli bitki görürsen kökünden kurutacaksın. Ben bahçemi böyle güvende tutuyorum. Şimdi bu bahçeyi zehirli bitkilerden temizle. Torunum geldiğinde burası güllük gülistanlık olmalı. Emredersiniz. Benim hastaneye geçmem gerekiyor. İstersen gideceğin yere bırakayım seni. Yok hiç zahmet etme. Ben şimdi hesabı öderim. Yürüyerek giderim. Yakın zaten buraya. Teşekkür ederim. Güneş meselesini de dert etme. İstersen yardımcı olurum sana. Bir şekilde çözeriz. Sağ ol. Patronla da bir gün tanışmak isterim doğrusu. Merak ettim. İnşallah. Biraz zor tabii. Çok yoğun bir adam. Allah Allah. Sen böyle gizemli konuştukça daha çok merak ettim. Neyse. Görüşürüz sonra. Görüşürüz. Tekrar teşekkür ederim geldiğin için. Rica ederim. Dün gece babamla konuştum. Bu işin arkasında kesin Derviş Alıdağ var. Artık %100 eminim. Babamı tehdit etmiş. Eğer abim acı çıkmazsa ailemi öldürürüm demiş. Suna, Senin ne işin var burada? konuşmamız gereken bir konu var. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Defol git buradan. Yoksa güvenliği çağır. Suna, sakin ol. Konu bizimle ilgili değil zaten. Kerem'le ilgili. Kerem'in iyiliği için geldim buraya. Kerem'le ilgili ne söyleyeceksen söyle. Sonra da çek git. Sunacığım, ikimiz de Kerem'i çok iyi tanıyoruz. Öfkesini de biliyoruz.
Ben bu öfkenin onun başına bir gün büyük bir bela açacağını da biliyordum. Defalarca uyardım, sen de şahidimsin. Ne yazık ki korktuğum başıma geldi. Tansel uzatma. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Elime bir silah geçti. Delil poşetinin içinde. Balistik incelemeye hazır. Üzerinde kimin parmak izleri var dersin? Kerem'in mi? Maalesef. Parmak izleri sorun değil aslında. Ama silah temiz bir silah değil Suna. Akif'i öldüren silah. Ya da başka bir deyişle Kerem'in hayatını bitiren silah. Sen ne pislik, ne aşağılık bir adamsın. Bu öfke sizin ailede genetik bir sorun. Dikkat et senin de başın belaya girmesin. Kerem'den ders çıkar biraz. Eğer Kerem'e zarar verirsen karşında beni bulursun. Kerem'in kaderi sizin elinizde Suna. Eğer o silahın polise gitmesini istemiyorsan abinin ölümünü kurcalamayacaksınız artık. Ne sen, ne Kafkas, ne de o yanındaki kifayetsiz arkadaşı. Bu işin peşini bırakın artık. Yoksa Kerem gençliğini hapishanelerde çürütür. Ha. Restoranda yer ayırttım. Yarın öğle yemeğini birlikte yiyeceğiz. İtiraz istemiyorum. Konuşacağımız çok şey var. Anlaştık mı? Yeri ve zamanını ben sana bildiririm. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.